الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай гӀиллакхашах лаьцна дуьйцуш жайна дара доьшуш, Ибн Ӏакъил ал-Хьанбалис яздина долу. КхидӀа а дӀахьур ду вай, иншааллахӀ. فصل, дакъа. ХӀинца хӀокху декъехь вай дуьйцур ду стаг нахана чувоьдучу хенахь лело деза гӀиллакхаш. ولا ينبغي لأحد أن يهجم على أقارب. Цхьанна а там болуш дац, ша чувоьдучу хенахь шен уллера нах балахь а, шен гергара нах балахь а, цӀеххьашха дӀачувахар. Мегаш дац, там болуш дац. ТӀаккха чувоьдуш бусулба стага пурба даккха деза. Дала Къуръан чохь ма-аллара: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم, шайн хӀусамаш йоцучу кхечу хӀусамашка ма гӀойла шу, حتى تستأنسوا, аша пурба даккхалц, وتسلموا على أهلها, цу чохь болу нахе салам даллалц. Цундела пурба даккха дезаш ду, цӀеххьашха чу эккха мегар дац. ЦӀеххьашна дӀачу, хьан уллера чуьра нах уьш балахь а. أو أجانب, я генара нах балахь а, тӀаккха а мегар дац. ХӀунда? لئلا يصادف بذلة من كشف عورة. Хьо тӀе ца Ӏоттавала, шен дай духар долуш стаг цу чохь, шен чохь лелаш. Стаг хуьлийла, и зуда хуьлийла, и шен чохь дай духар ма ду хӀора адамо. ТӀаккха шен дай духар тӀедоьхна чохь лелаш, я чохь лелош йолу хӀума, тӀаккха хьо цӀеххьашха чу ваьлчи, цунна Ӏаврат гатам бу. Зуда, масалан, хьо цӀеххьашха чу иккхича, цунна я месаш гур ю, я куьг гур ду, масалан. Шен чохь шен паргӀат тӀе хӀума йоьхна волу. Цундела мегаш дац цӀеххьашха чу лелха. Хьан чуьра нах уьш балахь, пурба даккха деза. ويستأذن ثلاثا. Пурба доккхур ду кхузза. Пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم: إذا استأذن أحدكم ثلاثا. Кхузза аша пурба даьккхича, فلم يؤذن له. ТӀаккха шуна пурба а ца делча чу дахка. فليرجع, юхагӀойла иза бах. ЮхагӀойла, дӀагӀойла иза. Цундела хьуна хаьа-кх, ахь неӀ тоьхча, ахь звонок тоьхча, чохь болчу нахана хезна хир ду аьлла. Хьуна цара пурба ца деллехь, дӀагӀо бах юха а верзе. ТӀаккха пурба даккхар олуш долу дашца хила йиш ю. Чу ван мегар дуй со аьлла? Я салам делла, чу ван мегар дуй со аьлла? Иза Къуртубис ма-аллара, хӀора нехан пурба даккхар шен-шен кепара хуьлу. ТӀаккха чу ван мегар дуй алар, иза а пурба даккхар ду. Цунна метта хӀутту, масалан, неӀ тохар, звонок тохар. Амма нагахь санна ахь неӀ тоьхча, ца хезна аьлла хьо хеташ ву-кх царна неӀ тоьхча, хезна хир дац-кх царна аьлла. ТӀаккха кхааннал соввала магийна Ӏелимнах, хьуна царна ца хезна аьлла хетахь. Амма хезаш ду, хӀетте а цара жоп луш дацахь, тӀаккха юхаверзина дӀаваха веза. Цхьана сахьтехь неӀ еччахь ца веза цига. ТӀаккха иштта гӀиллакхах ду. Хьо, масалан, неӀаре вахча, мила ву цигахь аьлчи, хьайн цӀе яккхар. Сов а ца бохуш. Джабирс баха, пайхамар воцуш вахара со цхьана дийнахь. НеӀ туьйхира ас. Пайхамара элира: «من ذا؟» Мила ву? Мила ву цигахь? Ас элира: «Со ву-кх», аьлла. Пайхамара элира: «أنا، أنا, со, со», аьлла. То есть ца дезаш, иштта алар ца дезира пайхамарна. Со ву-кх, со ву-кх, то есть и бохург хӀун ду аьлча санна. Цундела стага мила ву цигахь аьлча, шен цӀе яккха еза. Мухьаммад ву, Ахьмад ву, Ӏийса ву, цӀе яккха еза шен. ХӀара ву-кх ша аьлла. Иштта فصل, шолгӀа дакъа вай тахана дуьйцур долу. Иза къамел дечу хенахь нехан гуламехь вовшахкхетта волу шиъ-кхоъ къамел деш, цигахь лело деза цхьадолу гӀиллакхаш. Ибн Ӏакъилас боху: «ويحرم أن يتناجى اثنان دون ثالث». Хьарам ду кхоъ вовшахкхетта а волуш шимма къайлаха къамел дар, кхоалгӀаниг Ӏадда а вуьтуш. ХӀунда ду? «لأنه يوجب إيحاشا وكسر القلب». ХӀунда аьлча хьо иза шимма къамел деш хилча къайлаха, кхоалгӀачо лечкъа а деш, цо эцу стеган сингаттаме вуьгу иза. Цунна дог дохадо цо. Цундела пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا كنتم ثلاثة», шу кхоъ волчу хенахь, «فلا يتناجى اثنان دون الآخر», шимма къайлаха къамел ма дойла, кхоалгӀаниг Ӏадда а вуьтуш. «حتى تختلطوا بالناس», шу нахах дӀаэллалц, то есть кхин а нах тӀе а баьхкина, иштта дӀаэллалц. Шаьш шимма къамел ма де боху, кхоалгӀаниг Ӏадда а витий. «من أجل أن يحزنه». То есть и оьгӀазвахийтархьама, и гӀайгӀане вахийтархьама, иштта хӀума ма де. То есть шайтӀано оьгӀазвахийта стаг. ТӀаккха шиъ-кхоъ цхьаьна хилча, кхоъ вай цхьаьна хилча, масалан, къайла а ваьлла, шимма къамел деш хилча, или къайла шайшинна къамел деш хилча, хотя вай цхьаьний ду, кхоалгӀачунна хӀун дагадогӀур ду, я шех цхьа ца теша те, я шена цхьа вон хӀума дан гӀерташ ву те хӀара шиъ аьлла, иштта дага хӀума догӀур ду цунна. Халахетар ду цунна. Цундела ша Ӏадвита мегар дац къамел дечу хенахь. Амма нагахь санна цигахь пхиъ-ялх ву-кх, аьш шимма къамел дечу хенахь, цунна кхин а нах бу-кх къамел дан, тӀаккха хӀума дац. Амма и ша Ӏадда а витина, масалан, шимма къамел дар, я иттаммо къамел дар дехьа а ваьлла, масалан, или дехьа а ваьлла доцуш къайлаха кхунна а ца хозуьйтуш цхьа хӀумаш леладар, и дика дац нагахь санна и ша вуьтуш валахь, мегаш дац и шариӀатехь. Амма нагахь санна хӀокху кхоалгӀачунца воьалгӀаниг, пхоьалгӀаниг ву-кх къамел дан вистхила, эцу меттехь мегаш ду шимма къамел дан вовшах. ХӀокху гӀиллакхаша гойту вайна хӀун? ХӀара бусулба дин дуьзна хилар, кхоччуш хилар, гӀиллакхаш цо лардина хилар, къамелехь а, вахийшаргахь массо а хӀума лардина ду, нахана зе ца хилийтар, нахана хала ца хетийтар. Хаза ду вай дин лелийчхьана. КхоалгӀа долу дакъа вай дуьйцур долу, فصل, дакъа. ويستحب افتتاح الأكل ببسم الله. Яа хӀума юуш лело деза гӀиллакхаш дуьйцур ду вай хӀинца. ХӀума юучу хенахь суннат ду бисмиллахӀ аьлла дӀаволавалар. ХӀунда аьлча пайхамара аьлла: «يا غلام, хӀай жима кӀант, سم الله, цкъа хьалха АллахӀан цӀе яккха, وكل بيمينك, хьайн аьтту куьйгаца яа, وكل مما يليك, хьайна уллехь ерг яа», аьлла. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха важиб ду аьлла, фарз ду аьлла, дуьххьара дӀаволалуш бисмилла даккхар. ХӀунда аьлча пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى». Шух цхьаъ хӀума юучу хенахь бисмиллахӀ олийла. «فإن نسي أن يذكر اسم الله تعالى في أوله». Дуьххьара, масалан, бисмиллахӀ ала хьо вицвелли-кх хӀума юучу хенахь. БисмиллахӀ аьлла вицвелли, тӀаккха хӀун дан деза? «فليقل», тӀаккха цо олийла: «بسم الله أوله وآخره», аьлла хьадисехь. «بسم الله أوله وآخره», олийла. То есть маьӀна хӀун ду цуьнан? АллахӀан цӀарца юьххьехь а, чаккхенехь а. Ткъа «بسم الله الرحمن الرحيم» ала мегий аьлчи, хӀума дац боху цхьаболу Ӏелам наха. Делахь гӀолехь дерг «бисмиллахӀ» аьлла цу тӀехь кхачам бар ду боху Ибн Хьаджарс. Дуккха а нах гулбелла а болуш, масалан, стоьла гонахь ваххевшина болуш, цхьамма бисмилла даьккхича кхачам буй, я массара даккха деза? Массара а даккха деза, хӀунда аьлча Ӏайшата боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца, ялх стаг вара цуьнца цхьаьна, хӀума юуш уьш болуш. Цхьа аӀраби, цхьа бедуин ведда хьавеана, цо шиъ дакъа дӀадиира цо. ХӀокхара цхьацца дуучохь хӀокхо шиъ дӀадиира. Пайхамара элира: «أما إنه لو سمى لكفاكم». Амма хӀокхо бисмилла даьккхинехьара, шуна а кхочур яра шуна иза, аьлла. Массарна а кхачам хир бара шуна иза, аьлла. Цо гойту вайна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Цо бисмилла даьккхина, сахьабаша бисмилла даьккхина. ТӀаккха и тӀевеанчо даккха дезаш дацахьара, цхьамма даьккхича кхочуш хуьлуш далахьара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эр дацара, цо даьккхинехьара кхачам хир бара шуна аьлла. Цундела хӀораммо даккха дезаш хилар гойту боху Ӏелимнаха иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, алар, бисмиллахӀ ала аьлла омар дар. Шеца хиъна Ӏаш волчунна бисмиллахӀ ала аьлла омар дар. Цо хӀун гойту вайна? ХӀораммо даккха дезаш хилар гойту и бисмилла. وختمه بالحمد لله, «Алхьамдулиллахь» аьлла, ша яа хӀума ваьлча иза эр ду цо. «Алхьамдулиллахь» эр ду цо, ша яа хӀума ваьлча. ТӀаккха кхин а сов вала а мегар ду. Кхин а сов тӀетоха а мегар ду, пайхамар деш хиллачу доӀанах ду. «الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا», аьлла. Иштта доӀа деш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамар хьадисехь ма-аллара, АллахӀ Дела реза хуьлу шен лайно хӀума юучу хенахь, хӀума юу цо, эцу хӀума еарна «Алхьамдулиллахь» олу цо. Малар молу цо, хи молу цо, кхин муьлхха мутт молу цо, цу тӀехь «Алхьамдулиллахь» олу цо. Ахь и дичи, АллахӀ хьуна реза хуьлуш ву. Иштта суннатах ду: «وأن يأكل بيمينه», шен аьтту куьйгаца хӀума яар. ХӀунда аьлча пайхамар аьлла: «وكل بيمينك», хьайн аьтту куьйгаца хӀума яа аьлла. Иштта пайхамар аьлла: «لا تأكلوا بالشمال», аьрру куьйгаца хӀума ма яа. «فإن الشيطان يأكل بالشمال», шайтӀано юу аьрру куьйгаца яа хӀума. Цундела аьрру куьйгаца хӀума юуш хилчи, шайтӀанах тарвалар ду. Иштта аьлла пайхамар, шух цхьамма хӀума юучу хенахь аьтту куьйгаца юийла, хӀума молучу хенахь аьтту куьйгаца молийла. Баккъал шайтӀано юу аьрру куьйгаца, мала а молу аьрру куьйгаца аьлла. Цундела цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, аьтту куьйгаца хӀума яр иза ваджиб ду аьлла. Аьтту куьйгаца малар иза ваджиб ду аьлла. Цундела аьтту куьг лело деза бусулба стаг. Керста нах аьрру куьг лелош болу, царна тӀаьхьаваза а ца гӀерташ, царна тӀаьхьа а ца вовзаш. Иштта ша юуш йолу хӀума шена уллехь йолуш йолу яа хӀума яа еза цо. Шена уллехь, шена гергахь йолуш йолу яа хӀума яа еза цо. «مما يليه». Дехьа дӀа схьа а ца гӀерташ ду, шен улле вахьа йиллинарг. Иза маца ду? «إذا كان الطعام نوعا واحدا», стоьла тӀехь йолу хӀума, иза цхьана кепара ялахь. Амма тайп-тайпана кепара уьш ялахьа, тӀаккха мегар ду, масалан, дехьара, сехьара хьаэца. Амма цхьана кепара яа хӀума ю-кх, суна хьалха ерг, хьуна хьалха ерг, догахь ерг. Сайниг Ӏадда сайна уллехь ерг Ӏадда догӀа дӀа а воьдуш, хӀума яар дика дац, пайхамар нахью дина, хьайна гергахь ерг яа аьлла. Амма тайп-тайпана ялахьа, тӀаккха мегар ду яа. Масалан, хӀокхахь апельсин ю, догахь, масалан, банан ю, догахь дуга ду, масалан, иштта меттехь хьаэца мегар ду. Тайп-тайпана яа хӀума йолчу хенахь. Шена гергахь яцахьа. Иштта мегар ду, нагахь санна хьоьца цхьаьна ваха хевшинчара, цара пурба луш делахь, яа дехьара хьаоьцуш, тӀаккха а мегар ду. Вуьшта мегар дац, и вуьшта гӀиллакх лардан деза бусулба стаг. «ولا يأكل من ذروة الطعام», иштта яа хӀума юккъара дӀаюур яц цо. «لكن من جوانبه», делахь йиствешкара юур ю. Масалан, юккъе вайна цхьа бошхахь похь делча, цу чохь плов ду, масалан, юккъе охьадиллина плов ду, юккъера дӀадуур дац и. Дехьа-сехьа гондахьара массара а дӀадуур ду. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, яа хӀуманца сарид олуш церан жижигах, бепигах яа хӀума хуьлу иза. И хьаеанчу хенахьа пайхамар элира: «كلوا من جوانبها», то есть гондахьара яа. «ولا تأكلوا من وسطها», юккъара ма яа. «فإن البركة تنزل في وسطها», хӀунда аьлча беркат юккъехь дуссуш ду. Цундела гондахьара юур ю яа хӀума. Иза суннат ду. Ахьа гондахьара йича, аса гондахьара йича, вай и ца юуш бух йиснарг цӀе юьсу и. Кегийна ца хуьлу иза. ТӀаьхьа тӀевогӀучунна яа дог догӀур долуш. Амма юккъара дӀа а еана, дӀасахьакхийча, тӀаьхьа вогӀучунна яа дог догӀур ма дац, иза дӀакхосса езар ю. ТӀаккха исраф хир ду. Ткъа юккъе беркат дуссуш хилча, юккъара беркат хьо дӀадеъча, кхечарна хӀун дита вала. Цундела Йист яр яа бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀорам йист-йист яр юуш, юккъера яа ца юуш. وكذلك الكيل, иштта кайл иза церан Ӏарбоши объём хилла иза юсташ, цхьа барам. Иза узуш хенахь йистош кара. فإنه أدعى للبركة. Иштта и стаг яр иза беркат тӀекхойкхуш, беркат алсам хилар ду цигахь. كذلك روي في السنن. Иштта суннаташкахь дийцина ду иза. То есть сунан олуш долу жайнашкахь деана иштта хьадисаш. ولا ينفخ في الطعام الحار ولا البارد. Иштта, масалан, хӀуп бохур дац, то есть вдувать дийр дац, яа хӀуманна, йовхачунна, шийлачунна, яа хӀуманна тӀе, хӀунда аьлча пайхамар нахью дина иза. Ибн Ӏаббас бах: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتنفس في الإناء أو ينفخ فيه. Пайхамар нахью дира пхьегӀан чу садийгӀа, цу чу хӀуп баха. Иза мегар дац. ТӀаккха шел даллалц Ӏадда веза. ولا يكره الأكل والشرب قائما. ТӀаккха Ибн Ӏакъило бахьана, хьалагӀеттина яа хӀума яа мегий, я хьалагӀеттина хи мала мегий аьлла хаттар хилчи, Ибн Ӏакъила жайна яздинчу боху, нежелательно дац дӀахӀоьттина хӀума яар, дӀахӀоьттина хи малар. Нежелательно дац. То есть нежелательно дац аьлчи, мега боху ду иза. Мега боху, иза дикагӀа ду боху дац. То есть ваххийна малар иза дикагӀа ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дукха хьолехь ваххийна молуш хилла иза. Цхьадолу хьадисаш даьхкина, пайхамар аьлла: «لا يشربن أحد منكم قائما», аьлла. Шух цхьаммо хи ма молийла лаьтташ волуш аьлла. Цундела и лаьтташ волуш ма молийла бохуш дерг, тӀаккха пайхамар дӀа а хӀоьттина мелла бохуш долу хьадис царна юккъехь жамӀ муха дийр ду аьлча, Ӏелам наха баха, пайхамар дӀа а хӀоьттина малар, иза мегаш хиларна гойтуш ду вай. То есть и хьарам ца хилар. Цо вахьа а хиъна малар, дукха хьолехь пайхамар вахьа а хиъна муьйлуш хилла иза, вахьа хиъна мала олуш хилла цо, иза суннат хилар гайта. Ибн Къаййимас ма-аллара, дукхох пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг вахьа а хиъна молуш хилла хи. ТӀаккха иза лоьраша тӀехь дика ду баха, вахьа а хиъна малар, хӀоьттина ца молуш. ТӀаккха, ويكره متكئا. Нежелательно ду дӀа а тевжина хи мелар я яа хӀума яар. ХӀунда аьлча пайхамар аьлла: «إني لا آكل متكئا». Ас тевжина волуш хӀума ца юу аьлла. Цундела и яа хӀума юучу хенахь, молчу хенахь вахьа хиъна мала деза, дӀатевжина воцуш, агӀор ваьлла воцуш. ТӀаккха агӀор ваьлла волуш, дӀатевжина волуш яаро зе а до иза. Зе а до цо могушаллина. Вахьа хааран куц муха хила деза те аьлча, дикох йолу агӀор вахьа хааран муха ду? Иза Ӏена деана хьадис хӀума дац цигахь, делахь а, я аттахь доьшуш вахьа муха хуьлу вахьа, я иштта вахьа хиъна хуьлийла иза, я вай гӀанте вахьа ховшийна, обычно иштта вахьа хиъна хуьлийла иза. Я цкъа цхьаболу Ӏелам наха аьрру ког буха а биллина, аьтту ког дӀа а хӀоттийна, иштта, то есть аьрру ког тӀе вахьа хиъна а волуш, аьтту ког дӀа а хӀоттийна волуш, иштта яар дикох ду аьлла. Иштта кхин цхьа масъалат ду, яа хӀуманца а маларца доьзна долу гӀиллакхаха. Иза, и хьоьга, масалан, хи мала аьлла хьакховдийча, кхидӀа и хи, ахь муха хи далахь, муьлха яа хӀума ялахь, хьоьга хьакховдийча, и пхьегӀа шена чохь малар долуш йолу, кхидӀа муха дӀакховдо еза, аьтту агӀор еза я аьрру агӀор еза? Ибн Ӏакъилас баха: «وإذا أراد دفع إناء الشراب أو اللقمة», нагахь санна хин пхьегӀа дӀаяла лууш валахь иза ша мел ваьлча, «أو اللقمة», я яа хӀума дакъа дӀакховдо лууш валахь, хьаьнга лур ду цо хьалха? «دفع إلى من عن يمينه», шена аьтту агӀор волчуьнга, «أولا», цуьнга дуьххьара дӀалур ду цо. ХӀунда: «كذلك كان يفعل النبي عليه الصلاة والسلام», хӀунда аьлча пайхамар иштта доран дела. Вай пайхамарна тӀаьхьа даза дезаш ду. صلى الله عليه وسلم. Анаса баха, пайхамарна, عليه الصلاة والسلام, шура еара хи тоьхна а йолуш. Цо шена уллехь Ӏаш волу аӀробига дӀаелира. Бедуин ву-кх иза, цуьнга дӀакховдийра цо иза. ХӀунда аьлча пайхамарна аьтту агӀо Ӏаш вара иза. Пайхамарна аьрру агӀор, левый агӀор хилла Ӏаш мила вара хаьий шуна? Абу Бакр вара-кх. ХӀокху умматехь уггар веза стаг, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Абу Бакр воллушехь, аӀраби шена аьтту агӀор хиъна Ӏаш волу аӀрабина дӀаелира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Элира пайхамар: «الأيمن فالأيمن», то есть аьтту верг аьтту агӀо хьалха яккха еза. Цундела хьайна аьтту агӀор хиъна Ӏачунна ахь дӀадалар иза суннат ду. Аьрру агӀо хиъна Ӏаш волу стаг, и мел дика стаг валахь, цунна хьакъ эшор дац цигахь. Цхьамма, масалан, хи дахьаш веана-кх хьо, мажлис ю. Цу мажлисехь хевшина Ӏаш нах бу. Цхьаммо, масалан, хи дахьа аьлла дина дехар доцуш, делахь мала хи деа-кх ахь. Дуьххьара я яа хӀума хьаеа-кх ахь. Дуьххьара хьанна тӀе яхьа еза яа хӀума? Воккхачунна тӀе яхьа еза иза. Воккханиг хьалаваккха веза. ХӀинца и гӀиллакхаш вайна юкъахь долу, вай лелош долу, уьш суннатехь сецна гӀиллакхаш ду уьш. Пайхамар бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ГӀенах суна со гира сивак хьокхуш». Шина стаг хьаозийра цо, цхьаъ воккхо а вара царал. Ас сивак жима волчуьнга дӀакховдийра. Соьга элира: «كبر», то есть воккхачуьнга кховде. «فدفعته إلى الأكبر», ас воккхачуьнга дӀакховдийра иза. Цу Ибн Баттала бо, хӀокху хьадисехь пайда бу, воккха стаг хьалаваккха везаш хилар. Сивак дӀакховдорехь аьлла, делахь кхин а юкъ догӀу бах цу юкъа, яа хӀума яаргахь, хи маларгахь, къамел дайтаргахь, воьдуш-вогӀуш, то есть воккханиг хьалаваккха веза. Иштта, масалан, цу воккхачунна тӀе хи деача, эцу воккхачо кхидӀа и хи кховдочу хенахь муха дӀакховдо деза? Шена аьтту агӀор Ӏаш волчунна дӀакховдо деза. И аьтту агӀор Ӏаш верг и жима валахь а. Иза суннат ду. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.